هيا بعدين دار في اغل الزمان تيزي هيفن درت المولد فرعون فاهم دونك دارت المولد فرعون هي الذي ذمن ميسو قليد Mais Zmak Dinir, quand c'est que nous comme on a pu organiser, on a pu toucher presque tout le monde. On aurait aimé نخدم le poste 13 نروح باش نديروا والله الصالي قفرتي ديجا تواكرا pour le 20 la même chose قفرتي تواكرا دونك السوق دي صحني صحه ال 27 معنا معليش ينار يفرحك نقاني فرحت وفراس دونك نخدم حتى الساكين هانت من الفساد ويثورو مثلا وميم طون ريست جميلتو بي وميم طون خاصك هذا يحزن تمغرا وميم طون يحزن ريست جميلت مسبلت مثلا يقدش نطاس تقدش طاس قلت مثلا تساديث يظل الكاروت يا مجور نميس معنا كيغا يقن خمت مغرا نكونين مثلا ولا الواد يقديش لنا مثلا نروح ندير كل غاشي فرحنا كلين جامثنا ياونا غدا طاس ندير من السكسو غادي من البولين تبركوكس بيان سور انا سيمستملين تدرت لنا مثلا
والله هذاك دينا كمان كنا كاين نخدم شاك فوا كل يوم ما ديالك كيقول تروحوا لنا سي فاس نديماون تا وين توجور ودي سبوي حاجه ما تغريفين ودي سبوي كاطو ودي سبوي مقروط سكرا بعد روحنا كاز اللي عدت درت لنا الصدقه وميم طون 100 كل يوم كاك دنيا 100 تسدويتور فوالا حتى سؤالي تاكيني تسدرت كان تيزي هيفل زمرا ندير شحال توشولين يتسعام دوك لايكينون ثورا كوني تا دوك لايكينا زماك دينا غني نحق ثورا غار 42 توشيلين 49 مي لا تياضني توشيلين وكت كناري دنا نساولا ستوكنا تسكين داني نساولا كتولينا تولينا غير جوجنا دا النظام نساولا باش نروحنا تسكين السياقين ودروح ترى باسكو سي با تسكات عند الدنير كاز نسيت دونك لا اون ريسبكت الشغلاكين الا دو كاز نسيت ثورا قلاغ في تسعة هانا سكرنا تتسنت واش ولين تجديدين اذا الحقنا تدرتنا بيان سور ودو كاز غندير الجزائر ونسينا انا مي سنه نسد سلتاكينا الشغلاكين نخدم خاطر انا كل ما البيت امبورطون هنا هاكي سي لا باتريمون دي كور مي لا الجنازه نعشون باش نسول الكور ما تدارت دونك هانا النت تغارنا غير الشغلاكين قداش كاينا ثاني ميرسي avril, même on fait un barbecue en été. L'objectif, c'est l'occasion de se rencontrer. كنا تملا كيش قارن تسعود وين تورو نتعرض ميم جينيرالمون تما تيواشيو لينا تعرض تيواشيو لي سنن دونك نتملي داكي سي حتى نتويضا مثل ما غادي تمورت سي لا ميم شوز سي لو ميم برانسيب تما ينطفر تما تروحون لي جون تما وكاد يقربن ما ساكيسين تقارد السكسو واكي ماشي السكسو واكي البركوكس التيزيبل البطاطا تملايين وكلنوبيان من يونس قارنورنا حدو مام سكسو ياكي تويضو كاساكي اسن في تجميل تيسنا التوياوين ذا فتيتي تفتيت سوفو سنست اسقسي وياض تضريونيد المثاهات تصوضن اسكي سهلاون لكن تصوضن وين امرحوني مثنى تموت بور سا لا تمتجر مثلا حمد il a joué un grand rôle pour le contact, parce qu'on est en contact avec Manus Poirier. Donc lui, il est au courant. Mais la procédure, il va mieux expliquer que moi. زفلاك تمثلتاكي يعني انا كان لي راباتريمون ضرا انا ديجا معنا ذا نجمع كن نسفهم بوير انا اختي كل يوم في كادينو ميزمار ذا وان فولونتير كون ا فيت بور collecter de l'argent et des fois c'est pas évident étant donné les délais serrés pour envoyer un corps en Algérie et surtout les démarches administratives concernant le coroner, l'état civil, la police, la douane, la compagnie aérienne. Il y a beaucoup de démarches auxquelles on ne pense pas. C'est dans ce contexte-là qu'on a pensé se regrouper en tant qu'association, en même temps voir à ce que les gens soient soutenus, soient épaulés dans une situation pénible comme celle qui concerne la perte d'un être cher. Donc l'association viendra carrément faciliter, rendre la tâche facile du point de vue de rapatriement. Donc c'est ça que le rôle de l'association. Nous avons fait une entente avec Manus Poirier qui comprend, pour le membre ça coûterait rien du tout, étant donné qu'il est membre de l'association. Mais nous, l'association, on assume quasiment toutes les démarches et tout le soutien moral et financier pour la famille. Est-ce que les dons, c'est comme de la rachir, les membres et à Galen, تسبيبين ساعان تخليصن يا لسكواس شحال تخليصن لازم غدا دينير حتى تسدرت مقروض تدرت تيزي بالبصح اللي ما تشطسيدون 40 تواشولين 50 nous on a en situation régulière 49 membres, que ce soit
majorité, c'est des familles, mais on a des célibataires aussi qui adhèrent à titre personnel. Donc, chaque membre famille paye $100 par année. Ce qui lui assure, en cas de décès, de lui assurer un transfert du corps et de tous les soutiens, que ce soit dans les autorités locales, que ce soit au niveau des services rituels, que ce soit les services comme la prière Salat al-Janaza ou bien tout ce qui est, mais pour quelqu'un qui est chrétien, il y a les services aussi les services religieux, quel que soit le diyana des membres. En même temps, on assure aussi au niveau à travers la cotisation, ça peut lui assurer aussi toute la couverture financière concernant comment dire, l'enterrement, si on peut le dire, ou bien carrément la prise en charge funéraire donc, c'est ça, c'est à travers les cotisations. Nous avons eu quelques contributions de la part de personnalités morales et de personnalités physiques qui sont actuellement modestes, mais la majorité de nos ressources financières viennent des cotisations des membres.